Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morngh-morng nyei, yaac hnangv nqaapv qauh zeiv mbui caen-caen wuov nor. Se gorngv yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv ziqc zinh aqv. Se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc diev duqv nyungc-nyungc, zanc-zanc sienx, zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, yaac zanc-zanc maaih noic. Hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Douc Tin-Hungh nyei waac mv baac maiv duqv yietc liuz douc, zungv oix jiex nzengc. Maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, mv baac maaih norm hnoi naaiv deix waac zungv oix zuqc baac aqv. Maaih wuonh zaang, mv baac oix ndortv nzengc, weic zuqc mbuo nyei wuonh zaang se maiv dunh yunh. Mbuo douc Tin-Hungh nyei waac yaac douc maiv dunh yunh. Mv baac dunh yunh nyei yietv taux, maiv dunh yunh nyei ziouc qiex mi'aqv. Yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv waac hnangv fu'jueiv, hnyouv yaac hnangv fu'jueiv, daav za'eix yaac hnangv fu'jueiv nyei za'eix nor. Mv baac yie benx domh mienh, yie ziouc guangc, maiv zoux fu'jueiv nyei sic. Ih zanc mbuo hnangv mangc gingx nor, kungx buatc louh-louh wuov. Mv baac taux wuov zanc mbuo ziouc buatc duqv zien hnangv hmien doix hmien nor. Yie ih zanc hiuv nyei se hiuv maiv nzengc. Taux wuov zanc yie ziouc hiuv nzengc, hnangv Tin-Hungh hiuv nzengc yie nor. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Naaiv zaang Ging-Sou se yietc zaang Ging-Sou guenx nyei bun taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Yie sienx gorngv maaih camv mienh zungv zuotc bieqc hnyouv dongh naaiv zaang Ging-Sou mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, maaih mienh hnangv naaiv nor naaic, yietc dauh sienx Ziouv mienh haaix nyungc gauh longc jienv jiex? Maaih mienh dau gorngv, sienx fim gauh longc jienv jiex, weic zuqc se gorngv maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv. Maaih mienh yaac dau gorngv, oix zuqc longc maengc fu-sux Ziouv, weic zuqc mbuo nyei maengc duqv Ziouv njoux mbuo nzuonx daaih, oix zuqc longc weic fu-sux Ziouv. Maaih mienh yaac dau gorngv, oix zuqc kauv Ging-Sou, hiuv Ging-Sou camv se gauh longc jienv jiex. Maaih mienh yaac dau gorngv, sienx Ziouv, zimh lorz Ziouv bun daaih nyei en, dongh haih daux gaux zunc mienv cuotv, haih gorngv ganh nyungc waac, se gauh longc jienv jiex. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo doqc Ko^lin^to Fienx, mbuo ziouc buatc taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc dongh mbuo gorngv jiex daaih. Ninh mbuo maaih Ziouv nyei en, ninh mbuo maaih sienx fim, maaih en gorngv ganh nyungc waac, maaih en douc Tin-Hungh nyei waac, maaih cong-mengh, maaih hnyouv zoih. Mv baac maaih yietc nyungc ninh mbuo maiv maaih, se maiv maaih hnamv. Weic naaiv, Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang mienh. Baulo oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh mbuo maaih en gorngv ganh nyungc waac, ninh mbuo maaih sienx fim haih tuix duqv mbong, ninh mbuo haih zorqv dongh ninh mbuo maaih nyei jaa-dingh jiu bun mienh, zungv haih siev ninh mbuo nyei maengc weic bun ganh dauh duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv zoux naaiv deix yietc zungv maiv maaih hnamv nor, yietc zungv maiv maaih jaax-zinh. Weic naaiv taux 13 wuov yiemc Baulo gorngv, ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Gauh longc jienv jiex se laanh hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, haaix nyungc zoux bun mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo haih maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien? Yie sienx gorngv maiv zeiz nyungc-nyungc dongh mbuo hiuv duqv nyei, yaac sienx gorngv maiv zeiz nyungc-nyungc dongh ih zanc mbuo maaih nyei. Se weic hnamv nyei jauv. Maaih hnamv nyei jauv mbuo cingx daaih maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv Ziouv cingx heuc mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Weic naaiv, ih hnoi bangc kaux naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh. Hnamv se gauh longc jienv jiex. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, se gorngv maiv maaih hnamv, yietc zungv maiv maaih jaax-zinh. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng-morng nyei, yaac hnangv nqapv cau zeiv mbui cen-cen wuov nor. Se gorngv yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv ziqc zinh aqv. Se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, bun mbuo buatc taux hnamv nyei jauv za'gengh longc jienv haic. Weic zuqc se gorngv mbuo haih gorngv camv nyungc waac, fai mbuo maaih cong-mengh haih mengh baeqc haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac maaih sienx fim henv zungv heuc duqv mbong tuix, mv baac mbuo maiv maaih hnamv nor, dongh yietc zungv mbuo maaih nyei naaic, maiv maaih eix leiz, maiv maaih jaax-zinh, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Ih jaax hnoi mbuo camv mienh mbuo mingh dorngc, mbuo njiec qaqv lorz cong-mengh, njiec qaqv lorz Ziouv bun daaih nyei en haih gorngv ganh nyungc waac. Maaih deix njiec qaqv kauv hoqc Ging-Sou weic haih porv mengh Ging-Sou duqv longx, porv mengh Ging-Sou duqv maaih mienh muangx camv. Maaih deix njiec qaqv fongc horc zinh nyaanh camv weic oix duqv mienh ceng, weic oix duqv mienh hiuv taux. Se gorngv mbuo zoux naaiv deix yietc zungv, douh mbuo ganh duqv longx, zoux daaih oix bun mienh ceng mbuo, oix bun mienh hiuv mbuo, oix bun mienh taaih mbuo nor, mbuo caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc mi'aqv. Dongh mbuo zoux jiex daaih nyei, yaac maiv zeiz yiem hnamv mienh nyei hnyouv baetv cuotv zoux daaih nor, mbuo zoux daaih nyei yietc zungv maiv lamh longc. Weic zuqc yiem naaiv zaang Ging-Sou caux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv hnamv gauh longc jienv jiex, weic Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh cingx daaih lorz mbuo, njoux mbuo, dorh mbuo nzuonx caux ninh zoux horpc, mbenc ziangx dorngx laengz bun mbuo oix duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei yietc zungv naaiv se maiv zeiz zoux ei eix leiz. Yietc zungv se weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih, haaix nyungc gauh longc jienv jiex se hnamv aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, dongh njoux mbuo cuotv daaih wuov dauh. Liuz yiem mbuo nyei sin-hlen, Ziouv yaac heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv mbuo yiem seix zaangc, mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo haih gorngv camv nyungc waac, mbuo haih maaih cong-mengh douc Tin-Hungh nyei waac, maaih sienx fim henv haih tengx zuangx mienh, mv baac mbuo maiv maaih hnamv nor, mbuo za'gengh ndortv zuqc longc jienv jiex nyei wuov nyungc aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie, yaac tipv qaqv bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo maaih sienx fim, bun mbuo maaih en caux cong-mengh gaux fu-sux Ziouv. Longc jienv jiex, mbuo yaac oix zuqc maaih hnamv Ziouv caux hnamv mienh nyei hnyouv. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv. Hnamv nyei jauv hnangv naaiv nor biux mengh. Se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh, ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngc, yiem maanc sic maaih noic. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei waac oix biux mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv, hnamv nyei jauv oix zuqc biux mengh nqaengc nyei cuotv daaih. Maiv zeiz kungx gorngv, maiv zeiz kungx tih taux hnangv, oix zuqc za'gengh biux mengh yiem mbuo nyei maengc. Ndaangc jiex, hnamv oix zuqc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Yietc dauh mienh maaih hnamv mienh nyei hnyouv ziouc maiv qiex jiez siepv, zanc-zanc mbenc ziangx hnyouv yaac longc noic nyei tengx mienh, hnangv Ziouv maanc-maanc longc hnyouv, maanc-maanc longc noic zuov jienv mbuo yietc dauh zuiz-mienh nzuonx daaih caux ninh zoux horpc. Ziouv nyei waac aengx gorngv, hnamv mienh se mbuo maiv qiex jiez siepv, maiv douh ganh duqv longx, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc maiv maaih mueic jieqv nyei hnyouv, maiv maaih ceng-hlo nyei hnyouv, yaac maiv maaih hnamv taux nyungc-nyungc oix mbuo ganh duqv longx. Daaux nzuonx, zatv ganh njiec weic ceix ganh dauh, dorh bun mienh duqv longx. Naaiv nyungc fiem-fingx, naaiv nyungc hnyouv se mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx mi'aqv. Weic naaiv koi ziangx jauv heuc mbuo oix zuqc yangh dongh Ziouv koi nyei jauv mingh, laamx gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec mingh, oix zuqc zuotc jienv Ziouv nyei nyungc zoux. Ziouv nyei waac aengx gorngv jienv mingh, se gorngv mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, mbuo souv yiem zien leiz wuov bung, nzorng orqv sic, nzorng waaic nyei sic, maiv benx nyei sic. Ih jaax hnoi, mbuo buatc mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx, mbuo zoux nyei sic cuotv daaih, maiv hnangv Ging-Sou donv, maiv hnangv Ging-Sou dorh aqv. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc nzorng orqv sic, a'hneiv zien sic, a'hneiv zien leiz hnangv. Mv baac mbuo daaux nqaang daaih domh da'gaang zoux, mbuo nzorng zien leiz, mbuo a'hneiv waaic nyei sic. Hnangv Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux Ti^mo^tai nor, Baulo hnangv naaiv gorngv, Ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hliou m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laaic. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv, mbuo maiv zeiz hnangv naaic zoux. Mbuo oix zuqc nzorng jaav leiz, oix zuqc a'hneiv zien leiz hnangv. Yiem naaiv seix zaangc, mbuo hungh haic nyei jangx yietc dauh mienh gorngv doqc mbuo, fai gorngv mun mbuo, fai yiem naaiv lungh ndiev waaic nyei sic, mbuo hungh haic nyei zorqv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, jangx jienv biei biaa hnyangx fai ziepc ziex hnyangx yaac maaih nyei. Mv baac yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh, fai yietc yiemc Ging-Sou donv taux sienx fim nyei jauv, fai yietc yiemc Ging-Sou donv taux mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv nyei jauv, mbuo zungv maiv jangx duqv bieqc hnyouv. Maiv gunv mbuo sienx Ziouv daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, fai 30 hnyangx. Naaiv yietc nyungc bun mbuo buatc ndorqc nyei taux mbuo ganh. Maiv zeiz mbuo nyei hnyouv fai maiv zeiz mbuo nyei nqorngv-famv maiv zoux gong, se weic zuqc mbuo a'hneiv waaic nyei sic, maiv a'hneiv zien leiz. Haaix nyungc a'hneiv nor, mbuo ziouc hungh haic nyei siepv-siepv nyei zorqv daaih zaanx jienv hnyouv, yaac zanc-zanc jangx jienv. Mv baac se gorngv haaix nyungc maiv a'hneiv nor, mbuo ziouc maiv cau fiem, mbuo haiz maiv longc jienv, jangx yaac duqv, maiv jangx yaac duqv, mbuo ziouc bungx lorz nyei jiex mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv yie ganh caux mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx zuiz-mienh hnangv. Mbuo hungh haic nyei ndortv njiec yiem naaiv norm dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih, bun mbuo oix zuqc a'hneiv zien leiz, nzorng waaic sic. Naaiv se biux mengh hnamv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv haih zoux duqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv zengc hiuv, maiv jangx dorngc nyei, zoux bun kuonx hnyouv taaih ginv nyei namx, zungv maaih tiux benx zaux-kox. Buangh hnyouv zoux zingx namx, maiv zaamc yaac maiv laaix zingx. Se gorngv namx, namx ziouc ziouc bun maiv noic, hnangv dorh biengh goix zipv lungh ndorm nyei jaax. Maiv gunv maaih mouz fai mbiungc zaux yaac zuqc diev, corc soux duqv wuonv maaih lamh namx zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic jiex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc nzengc namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic jiex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex da'faam ginc. Hnamv nyei jauv yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac gorngv, hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Douc Tin-Hungh nyei waac mv baac maiv duqv yietc liuz douc, zungv oix jiex nzengc. Maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, mv baac maaih norm hnoi naaiv deix waac zungv oix zuqc baaix aqv. Maaih wuonh zaang mv baac oix ndortv nzengc, weic zuqc mbuo nyei wuonh zaang se maiv dunh yunh. Mbuo douc Tin-Hungh nyei waac yaac douc maiv dunh yunh. Mv baac dunh yunh nyei yietv taux, maiv dunh yunh nyei ziouc jiex mi'aqv. Yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv waac hnangv fu'jueiv, hnyouv yaac hnangv fu'jueiv, daav za'eix yaac hnangv fu'jueiv nyei za'eix. Mv baac yie benx domh mienh, yie ziouc guangc maiv zoux fu'jueiv nyei sic. Ih zanc mbuo hnangv mangc ging nor, kungx buatc louh-louh wuov. Mv baac taux wuov zanc, mbuo ziouc buatc hmien doix hmien. Yie ih zanc hiuv duqv deix, taux wuov zanc yie ziouc hiuv duqv nzengc, hnangv Tin-Hungh hiuv nzengc yie nor. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang, aav lamh setv mueiz nyei naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou, Baulo gorngv yietc nyungc zien leiz ndo nyei mbuo haih hiuv yaac mengh baeqc, se nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei haih jiex mingh, mv baac hnamv nor yietc liuz yiem. Dongh Ziouv bun daaih nyei en, maaih cong-mengh haih gorngv ganh nyungc waac, haih douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv deix yietc zungv maaih eix-leiz, maaih jaax-zinh, yaac maaih lamh longc, kungx dongh ih zanc mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev. Dongh Ziouv daaih wuov norm hnoi, naaiv deix yietc zungv oix jiex nzengc. Baulo dorh yietc norm fangx daaih, se fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo nyungc-nyungc qiemx zuqc hoqc. Zuov taux mbuo hlo benx domh mienh nyei ziangh hoc mbuo ziouc maiv qiemx zuqc aqv. Baulo yaac gorngv, ih zanc mbuo hiuv Ziouv hnangv mangc ging louh-louh wuov nor, hiuv za'gengh zoqc haic, mengh baeqc za'gengh zoqc haic. Liuz Ziouv daaih taux wuov norm hnoi, mbuo ziouc hmien doix hmien, mbuo ziouc hiuv Ziouv hnangv Ziouv hiuv mbuo. Oix duqv hnangv naaic, fai mbuo oix mingh duqv taux naaiv norm mouz deic, yietc zungv oix zuqc maaih hnamv nyei jauv. Weic zuqc hnamv nyei jauv jiez gorn bun mbuo haih zoux naaiv deix yietc zungv, dorh jienv mbuo zoux, liuz naaiv deix yietc zungv haih jiex nzengc, liuz hnamv nyei jauv corc yietc liuz yiem. Weic naaiv Baulo longc 13 wuov yiemc nzutv zunv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang. Baulo gorngv, ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih laanh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo maaih sienx fim gaux mbuo duqv njoux, maaih lamh hnamv dorngx weic maiv bun mbuo mingh pien, weic maiv bun mbuo nyei hnyouv namx, yaac maaih laanh hnamv laanh weic bun mbuo lomh nzoih juangc jienv laanh orn hnyouv laanh, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung